Pulang lam suku jotonai tonai tahu deh buku Alto Entertainment YouTube channel thamle se title dong indro buji makanate sama kanade angka kelayo kini ni ketal video wa nor poilas dikon se video kini ko nor nogi mangkana korok sa wanjoi by te wanjak mani viral video borok tanggui tini viral video khaijana ni nangkha piaba borok ni karakter hanya te belai kino lasima kerei te kirima kerei aboni bagino borok tini omo haike social media wo viral khaijaka piaba borok ni sago lasima kerei te kirima kerei te joto society wo je tamok khlaiei borok tongnani nang bahai ke sanani nang borok abosia te borok ungkha tabo views ni bagui borok nini Facebook page o video no jeng omo haike swnamui jeng Facebook dakhanggang ke sini oro million views phainai hinai borok omo haike borok niji sak bai thang siwui nugui no borok omo haike views ni bagui video swnamka bihik bwsai ei amoni ulotamo ungkha social media wo viral khairikha boi tangui hingkang ke borok ni a video ungkha belai kheno lasima singta te selekma singchani video aboni bagui bui mokol gothokjakya viral khairikha tei apro ke borok lasijaka je video upload khainai rokno borok delete khaidi hinai cache hinai borok urphrangka te dorbar khlaika piaba je social media wo viral wngui thaka Facebook YouTube Instagram aro bebang no viral ungthamani bagui o video no delete khaimalia tei apro hingka hingke o tabuk je wanjoi bai wanjakma borok kabui boino saka piaba omo haike title o seitar di hinai piaba seino ribaikha piaba borok ni a video khano nai di bwskai selekma singsa o video rok jeng je propono जों भिडिअ सारामनानै एबा कन्टेन्ट सारामनानै गांगा जों आबनो जों माहारै नगै सिवै जों सारामनानै नांनाय जों जास्ट अरो जों ससियेल मिडियानो सामं खलायो होनाय जों रां फैसानि बागै ते भिउसनि बागै जों आबो हायके भिडिअ हामया सनामै जों आपलोड खाय जों मुंसामाया आबो जास्ट सिनि बरम कमियो आबोनि बागैनो जों भिडिअ गाहाम खालायनानै नांनाय जों कन्टेन्ट गाहाम खालायनानै नांनाय ताङै हिंगांके जाते लुकुरok bai o society wo mungsa hamya hinjaya tei जों video sramna nangnai te upload khainani nangnai piaba borok tini o video ungkha just thing no o video ama haike swnamui YouTube o upload khaikai Facebook o upload khaikai million views phainai abo जों kaham ke bojibo te saimano tang hingangke omo hai video rok no hingangke joto borok no aram nangjago te nai interest nangjago aboni bagai omo hai video hingkai million thago Facebook page o aboni bagai borok niji sasung siwui no omo haike video swnamui upload khayo te amoni ulo hingkai joto chere okra bai hinjaka lasimung rijaka apro hingkai tamo ungkha nijini myself boron komiwai thangka sak bai thangni borok no komikha obose tini video जों tamo hingka hingke जों live bo borok muni songoi asai phaika hingka hingke जों kaham lama o thang nangnai te kaham lama o himnani nangnai abosi piaba tini omo hai video rok swnamani belai kheno chaya klaio niji saisung lasimung manai sini langma phano chogoi mano tangtai bukso norok buji kana hane kha klaio omo hai video rok no jefru bano जों views ni bagi rok phano जों sramnani अधिकार गरै जों kaham lama swnamai kaham lama o thangni abosai tangtai bukso tini ni video norok ang bai paithak jora norok choyawi te kwrwngui nai tongmani bagai norok no belai ke tini ni o video o hambai।